iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, nia sei hetan 60 milhões. No ba iha instituisaun autofinansiada sira ne'e, instituisaun sira ne'ebé independente, ne'e inklui ona PDAJ, KAF, Komisaun Funsaun Públika, BTL, ne'e sira-ne'e instituisaun sira ne'ebé independente, nia só nia hetan porsaun 55,9 milhões. Jadi, husi Orsamentu Jerál ne'ebé iha, ita sei klasifika mós ba parte importante sira. Ne'e mak nia iha saláriu no vensimentu. Depois, saláriu no vensimentu, nia sei hetan 468,805 e 285, ba iha bens e servisu, nia, ha'u ne'e mesti ba be. Se internet di'ak, karik ha'u be publika ne'ebá. Entaun, nia mós sei fahe ba bens e servisu, no mós transferénsias públikas, kapitál menór, no mós kapitál de dezenvolvimentu. Nune'e, pelumenus, atividade sira ne'ebé ita sei kabe ba iha orsamentu ba jéneru ninian, ne'e mak totál entidades, instituisaun Estadu ninian hamutuk 107, ne'ebé responsavel ba iha orsamentu sensivel ba jéneru ne'e. Sira, husi entidades 107 ne'e, refleta ba iha atividade 2.728. Ne'e atividade. Depois, ba iha ninia subprograma, 556, no mós ninia programa 80. Husi atividade sira ne'ebé iha, ba ita-boot sira-nia informasaun, katak oras ne'e daudaun ita-nia, iha Ministériu Finansa nia okos, ita iha markadór importante haat, ne'ebé kuaze instituisaun Estadu sira presiza atu hatán ba iha ne'ebá. Sira-ne'e mak markadór jéneru. Iha ninia markadór jéneru, ita iha pontu tolu iha ne'ebá, iha prinsipál, signifikativu, no mós non-targetu. Non-targetu ne'e signifika sira ne'ebé halo planu, maibé la iha kedas ligasaun ho asuntu sira igualdade jéneru ninian. Depois, ba iha signifikativu, ne'e sira ne'ebé la iha responsabilidade ba iha kompromisu jéneru sira, hanesan Planu Asaun Nasionál 325, Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, no mós deklarasaun ODC, maibé sira-nia planu iha refleta ba iha asuntu igualdade jéneru, no mós kestaun liga ho asuntu feto, no mós labarik nian, iha, ho inkluzivu nian iha ne'ebá. Iha asuntu, iha kestaun ida markadór jéneru ne'e, nia aplika liu, aplika de'it iha nivel subprograma. Nia diferente ho markadór sira seluk, ne'ebé balu, nia bele refleta mós, nia markadór ne'e refleta to'o iha nivel atividade. Maibé nia diferente iha markadór jéneru, nia só bele refleta de'it iha nivel subprograma, signifika subprograma ida mak iha ninia ligasaun ho asuntu igualdade jéneru, no mós iha alokasaun ruma ne'ebé refleta ba iha asuntu feto, atividade sira-ne'e hotu bele refleta ona ba iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e ba markadór jéneru ne'e obrigasaun ba iha instituisaun relevante sira, no mós liña ministériu sira ne'ebé hola responsabilidade iha kompromisu jéneru, atu tenke iha sira-nia planu no alokasaun ba iha orsamentu sensivel ba jéneru ne'e. Se karik to'o iha ministériu, iha tékniku espesiál ida ne'ebé sira sei halo fila fali análize ba iha orsamentu sensivel ba jéneru. Ne'e mak sei, entaun, sira ba iha ekipa ida-ne'e, mak haree katak iha ministériu sira balu ne'ebé nia planu, nia atividade sira la refleta ba iha orsamentu sensivel ba jéneru. Sei fó komentáriu, nia husu ministériu sira-ne'e atu bele hadi'a no konsidera fila fali. Entaun, asuntu markadór jéneru ida-ne'e, nia responsavel totál husi Sekretáriu Estadu Igualdade, ne'e hanesan hotu makinária Estadu ba iha asuntu feto ne'e. No mós nia nafatin halo kooperasaun ho Ministériu Finansa, hodi analiza kona-ba kestaun ida-ne'e. I ba iha, ita mós iha markadór labarik. Markadór labarik ne'e, nia para de'it, nia to'o kedas iha nivel atividade. Nia diferensa ho iha markadór jéneru, nia to'o de'it iha subprograma, maibé markadór labarik, nia para iha nivel atividade nian. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak uitoan tanba ha'u hanoin katak ita mós bele sukat to'o iha nivel atividade sira, la'ós de'it to'o iha subprograma. I iha markadór labarik nian, ne'e hanesan mós markadór jéneru, nia obrigatóriu ba iha liña ministériu sira ne'ebé responsavel ba iha asuntu labarik nian, sira-nia planu sira mós, tantu planu atividade, mós planu orsamentu sira, tenke refleta ba iha asuntu ne'ebé sensivel ba iha labarik. Presiza iha kestaun sira ne'ebé liga ba iha polítika ba asuntu labarik nian. Entaun, ba markadór jéneru, nia responsavel husi INDICA, nu'udar instituisaun Estadu nian ne'ebé haree ba iha asuntu labarik nian. Aleinde markadór rua ne'ebé iha, markadór jéneru mós markadór labarik, ita mós iha 2023, ita iha tan markadór rua foun ne'ebé Ministériu Finansa konsidera hodi responde ba situasaun reál sira ne'ebé oras ne'e daudaun akontese iha Timor-Leste. Ita iha markadór klimátika, no mós markadór ba nutrisaun. Entaun, ida-ne'e hanesan adisionál informasaun ba ita-boot sira de'it. Iha markadór klimátika ne'e, ohin ha'u haluha tiha atu dehan ba iha markadór labarik, nia iha pontu importante tolu iha ne'ebá, nia iha espesífiku, alargadu, no mós direta. I ba iha markadór klimátika nian, ne'e nafatin hanesan, nia aplika ba iha nivel atividade liu. Kuaze tolu ne'e tama to'o iha nivel atividade, só markadór jéneru de'it ne'e to'o iha nivel subprograma. Entaun, ida-ne'e markadór ne'e hanesan markadór temátika, mós markadór nutrisaun ne'e hanesan pilotu de'it, atu sira koko hahú hodi responde ba situasaun atuál sira ba iha mudansa klimátika, no mós problema nutrisaun ne'ebé oras ne'e Estadu Timor-Leste hasoru. Entaun, ba iha markadór klimátika, ita iha ministériu importante sira balu ne'ebé durante ne'e sai hanesan instituisaun xave, mak Ministériu Turizmu, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Agrikultura no Peska, nia iha, eziste iha munisípiu 93, no mós inklui ho raion nian. I ba iha markadór nutrisaun ne'e, nia ministériu xave ne'ebé responsavel, ne'e mak Ministériu Saúde, Ministériu Edukasaun, Ministériu Agrikultura, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Komérsiu no Indústria, no mós MSSI, ne'ebé iha ligasaun ho kestaun, se ita-boot hatene, nutrisaun ida-ne'e nia liga ho kestaun Bolsa da Mãe, ne'ebé horibainhira ita konsidera iha ne'ebá. I inklui mós Ministériu Saúde, ne'ebé barak liu mós haree ba iha kestaun saúde, nutrisaun nian. Entaun, iha markadór orsamentu sira-ne'e, husi markadór jéneru ba iha parte prinsipál, pontu prinsipál nian, ita konsege hetan 11,35 milhões. Ne'ebé aloka ba iha markadór jéneru iha parte prinsipál nian, no mós ba iha, também signifika ministériu sira ne'ebé halo sira-nia knaar no papél iha planu ou kompromisu jéneru. Hanesan ohin ha'u dehan ona, kompromisu jéneru mak iha Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia Jéneru, Planu Asaun Nasionál 1325, ne'ebé haree de'it ba efeitu pás no seguransa, no mós deklarasaun 9 sira-ne'e. Iha mós SIDO, maibé SIDO refleta tiha ona ba iha Planu Asaun Nasionál tolu ne'e. I ba iha signifikativu, nia alokada 214,18 milhões. Ba iha ne'ebá. I ba iha markadór nutrisaun, ba parte espesífika, ne'e nia iha 492 mil, no mós ba iha nutrisaun sensivel nian, iha 46,47 milhões. Ne'ebé alokada ba iha parte markadór nutrisaun. I ba markadór labarik nian, iha parte espesífiku, nia rezervada, alokada 126,20 milhões, no mós ba alargadu, nia alokada 358,59 milhões iha ne'ebá. I ba markadór klimátika, nia iha pontu importante rua iha ne'ebá, ne'e mak iha relevánsia altu, no mós relevánsia médiu. Entaun, ba iha relevánsia altu nian, orsamentu ne'ebé alokadu iha 431 milhões, no mós ba iha relevánsia médiu, ne'e alokada 186,2 milhões. Ida-ne'e atu haree ba oinsá ministériu sira ne'ebé responsavel ba asuntu sira-ne'e, hanesan Obras Públikas, oinsá sei halo estrada karik tenke iha bronjong ne'ebé forte atu la hamosu mudansa klimátika, mós, jadi, karik ba iha Ministériu Agrikultura, bainhira atu haree ba iha agrikultór sira-nian, irrigasaun sira, oinsá atu responde no prevene mudansa klimátika sira iha ne'ebá. I ida-ne'e mak matadór sira ne'ebé ita iha. I agora ita fila fali ba iha kestaun ne'ebé espesífiku ba iha markadór jéneru. Atu nune'e ita ohin atu lori ita, oinsá ita iha bayangkan katak ita-nia estadu iha markadór importante haat iha Ministériu Finansa nia okos. I hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, markadór jéneru ne'e hanesan Ministériu Finansa, no mós responsavel sira ne'ebé halo monitorizasaun Ministériu Finansa, no mós ANATMA, atu sukat didi'ak katak oinsá ministériu relevante sira ne'ebé responsavel ba kompromisu jéneru, bele iha sira-nia planu ne'ebé di'ak, no mós implementa duni planu ne'ebé ita-nia Estadu Timor-Leste kompromete ba iha kestaun igualdade jéneru. Entaun, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, markadór jéneru ne'e, desde 2022, nia aplika iha nivel subprograma ho territóriu, nia hahú ona rigorozu uitoan, atu bele hetan dadus ne'ebé espesífiku, ho mós klaru no liuliu parte relevante sira bele monitoring nia output sira ho di'ak. Uluk atu dehan markadór jéneru ne'e kuaze hahú iha 2015, mas depois tanba seidauk iha mekanizmu ne'ebé di'ak, kuaze ministériu sira hotu hatama sira-nia planu sira, dala ruma programa, subprograma, no mós atividade ho ninia indikadór la han malu. Agora, Ministériu Finansa hamutuk ho ANATMA hahú ona halo tools ne'ebé rigorozu uitoan, atu asegura katak sira bele monitoring karik, nia bele responde ba iha indikadór sira ne'ebé ita konsege trasa ona, governu trasa ona iha ne'ebá. I kontinua ba iha parte signifikativu nian. Iha asuntu, ohin pontu, além de prinsipál, ita mós signifikativu. Entaun, iha parte signifikativu ne'e ita klasifika ba iha subprograma, ba iha ninia kestaun markadór ne'ebé iha, i nia pelumenus subprograma sira ne'ebé iha ne'e, nia presiza pelumenus kritéria ida husi kritéria tolu ne'ebé iha okos, ne'e ba oin tan. Sin. Jadi, wainhira atu dehan programa ka subprograma ou atividade ida reflete ba iha parte signifikativu, ne'e nia tenke hatán ba iha pontu importante tolu ne'e. Jadi, pelumenus nia atividade ida iha subprograma ne'ebé foka ba iha asuntu GESI, GESI ne'e Gender Equality, Diversity no mós Social Inclusion. Jadi, nia bele iha ligasaun ba asuntu ema defisiente, nia bele fahe kedas ona ninia programa ne'e, nia sei halo ba iha feto hira, mane hira, ou ka labarik na'in hira, iha ne'ebá, nia bele refleta ona ba iha grupu GESI nian. I pontu seluk fali mak pelumenus iha ninia nivel output ne'e bele indika katak rezultadu ne'ebé atu espera ne'e mak atu atinje asuntu igualdade jéneru. Jadi, se planu, por ezemplu, ministériu ruma mak planu atu halo sosializasaun, sensibilizasaun kona-ba, por ezemplu, ba 16 Days campaign karik, sira tenke iha ona planu katak kampaña ida-ne'e ne'e sei abrange ba ema na'in hira, sei halo ba ema na'in hira, feto hira, mane hira, ho ninia objetivu finál ne'e mak saida, atu, por ezemplu, karik atu bele hasa'e nia konsiénsia kona-ba asuntu igualdade de jéneru, atu respeita kolega maluk sira ema defisiente, LGBTI, ne'e pelumenus bele konsidera, ida-ne'e, ita bele konsidera nu'udar parte signifikativu esi. I ninia parte ida ne'ebé ita bele konsidera tan mak iha ninia objetivu, ne'e pelumenus iha ninia baseline sira, iha ninia objetivu no indikadór sira, define ona atu rezolve kestaun dezigualdade ne'ebé eziste, no mós dadus sira ne'ebé dezagrega tuir ninia seksu. Jadi, ita presiza atu mensiona kedas iha ne'ebá, ne'e feto hira, mane hira, se ema ho defisiente karik, ema ho defisiente na'in hira, sira hakarak atu halo espesífiku liután, ema ho defisiente matan, ema ho defisiente han, ne'e di'ak liután, ne'e. Sin. Ba iha ita-nia informasaun de'it, atu dala ruma se ita ne'ebé aparte di'ak ona ho Lei Orsamentu Jerál Estadu nian, iha parte ida iha ne'ebá, orsida ita mós haree kona-ba kestaun estratéjia abordajen integradu jéneru. Entaun, parte ida-ne'e, nia iha semelhansa, iha kesamaan ho mós pontu ida husi markadór jéneru, ne'ebé refleta iha parte signifikativu nian. Ida-ne'e atu fó de'it razaun ruma tanba saida mak presiza utiliza markadór jéneru ne'e. Nia fornese dadus no informasaun kona-ba montante orsamentu ne'ebé komprometidu, liuliu liga ho polítika igualdade jéneru nian, no mós fornese montante alokasaun orsamentu sensivel ba jéneru, ba polítika jéneru sira, ne'e mak polítika jéneru sira mak iha tiha ona, ne'e iha tolu, loloos ne'e iha haat, maibé tanba SIDO ne'e enkuadramentu internasionál, entaun nia bele refleta ba iha enkuadramentu nasionál tolu, ne'e mak Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, Planu Asaun Nasionál 1325, ne'ebé ita koñesidu ho Feto Pás Seguransa, ne'ebé lidera husi Ministériu Interiór, no mós iha Deklarasaun Maubisse, Deklarasaun Maubisse, Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, ne'e lidera husi CRC. I fornese mós lista subprograma sira iha ne'ebá, fornese ezekusaun orsamentu sensivel ba jéneru nian, ne'ebé mai ho perspetiva jéneru, nia fornese mós rezultadu ne'ebé espetativa, i hodi atinje ba iha klasifikasaun markadór jéneru nian, no ikus mak fornese subsetór iha PET, ita hotu iha setór familiár ho PET. Ita hatene PET, saida mak PET, Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé foin daudaun governu anteriór, iha ministériu señór Reis nia ministériu, mana Berta. Gosta. Señór Reis nia ministériu, ida-ne'e mak responsavel, ke daudaun halo tiha ona revizaun husi Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu ida primeiru ne'e. Agora sira konsege halo tiha ona revizaun ba iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu segundu nian. Agora, iha ne'e, atu nafatin, atu dehan katak, se ita fila fali ba iha Lei Orsamentu Finansa nian, iha ne'ebá mós, nia iha parte ida ne'ebé espesífiku ou se ita tama ba iha be Orsamentu Jerál Estadu nian, iha parte ida ne'ebá, nia mós espesífiku ba iha programa 980 ne'e, 980 nia deskreve liu ba kona-ba iha igualdade de jéneru no mós inkluzaun. Entaun, parte markadór E sira-ne'e signifikativu, nia la hanesan ho programa 980 ne'e, tanba iha programa 980, nia inklui tiha ona ho orsamentu sira ba veteranu, ho orsamentu boot-boot sira ne'ebé ladún espesífiku ba iha polítika jéneru ne'e rasik. Así. Atu koko espesífiku liután ba ita-nia informasaun, ba iha 2024 nian, iha markadór jéneru, parte prinsipál mak orsamentu ne'ebé ohin aloka ona. So, ohin Sin, orsamentu ne'ebé aloka ona, entaun, ba parte prinsipál nian, nia alokadu mak 11 mil e tal, ho ninia porsentu mak 1% husi totál orsamentu ne'ebé alokadu iha 2024, no mós iha parte signifikativu, nia alokadu mais 214 milhões, ne'ebé refleta ba iha 11% husi totál orsamentu jerál Estadu nian. I markadór ne'e hanesan ohin ha'u informa tiha ona, markadór prinsipál ne'e ita iha totál programa 55, no mós totál entidade sira responsavel ba iha programa 55, iha entidade ka instituisaun 28, ne'e inklui hotu ona administrasaun munisípiu hitu, no mós autoridade munisípiu